come si stacca, non lo so come si fa. Ok, così.